Merci, merci. Nächsten a leschte Riedner fir de Mëtten ass den Här Marc Baum. Här Baum, Dir hutt d'Wuert. Merci, Här President. Dat beschte Mëttel géint Hysteriséierung ass Historiséierung. An duerfir wëll ech ufänken domadder, wat mir als Lénk bis elo nach ni gemeet hunn, nämlech der Rapportrice ze félicitéiere fir wierklech e ganz gudde schrëftleche Rapport. E Rapport, dee méi ass, wéi mer dacks Rapporten hei gewinnt sinn, nämlech e Copy-paste aus administrativen Texter, mee dee wierklech versicht huet, den historesche Flux an d'Evolutioun vum Nationalitéitegesetz oder den Nationalitéitegesetzer hei zu Lëtzebuerg ze maachen, an dat a Verbindung gesat mat der demographescher an ökonomescher Entwécklung vun eisem Land. Nationalitéit ass ëmmer e ganzt sensibelt Thema, well et eigentlech d'Mateneen an enger Gesellschaft mat definéiert. Et ass net den eenzege Critère, mee et ass awer eppes, wou jiddweree Mënsch eng Attitude an och eng emotional Bindung dozou huet. An d'Nationalitéit ass ëmmer duebelschneideg. Et gëtt engersäits déi offiziell Dimensioun, d'Dimensioun vum Pass, vun engem materiellen Dokument, wat een huet, vun der Méiglechkeet, déi domadder verbonnen ass, fir wielen ze goen. An op der anerer Säit ass d'Nationalitéit och en eppes ganz Emotionales, eppes ganz Perséinleches, jo deemno wéi scho bal Intimes, wat besonnesch déi Leit wëssen, déi aus Famillje kommen, déi aus der Immigratioun oder deelweis aus der Immigratioun stamen. Kee Mënsch huet decidéiert, wou e gebuer ass. Kee Mënsch, néierens. An duerfir ass d'Konzept vun der Natioun, an ech wéilt do vläicht e bësse méi wäit aushuele wéi d'Madame Loschetter, d'Konzept vun der Natioun, wat eis Regiounen hei ugeet, e relatiivt neit Konzept an der Geschicht, an d'Nationalitéit domadder och e relatiivt neit Konzept. Zu Lëtzebuerg ass eng Natioun entstanen, an dat ass relativ kuriéis, ouni datt et virdrun e staarken, ausgedréckten nationale Wëlle ginn ass. Mer sinn zum Deel eng en Zoufall vun der Geschicht, wou sech Natioun an alles dat, wat vun Emotiounen domadder verbonnen ass, réischt dono entwéckelt hunn. Mer sinn eng Géigend tëschent dem germaneschen an dem romanesche Kulturkrees, eng Géigend, an deem et schonn ëmmer, virun Joerhonnerte schonn, eng grouss Mobilitéit bestanen huet tëschent de Leit, ob ee vun Diddenuewe komm ass, vu Baastnech, vu Bitbuerg, vun Däitsch-Oth oder vu Lëtzebuerg, ëmmer hunn d'Leit Weeër, sinn d'Leit hei zu Lëtzebuerg an an der Géigend Weeër gaangen. An iergendwann si Grenze gezu ginn an den historeschen Zoufall huet et gemeet, datt ee soit déi eng, soit déi aner Nationalitéit hat. Lëtzebuerg war en historescht Emigratiounsland am 19. Joerhonnert an ass en Immigratiounsland am 20. Joerhonnert ginn, also ass et och nach haut. Alles dat mécht Lëtzebuerg aus, seng Kulturen, seng Villsproochegkeet, säi Bi a Multilinguisme. An alles dat ass eppes, wann een iwwer Nationalitéit schwätzt, wat de Kontext setze muss, an deem mer dat analyséieren. Et ass ee Saz gi vu mengem Virriedner, dee mech besonnesch schockéiert huet. Dee Saz, ech hu mer en opgeschriwwen, heescht, E Mënsch, deen e Lëtzebuerger Pass huet, ass nach laang kee Lëtzebuerger. Wat heescht dat? Wéi eng Virstellung vum Lëtzebuerger sinn stécht do hannendrun, wann et net eng ass, déi op quasi d'Verierwung vun engem Potenzial berout? D'Demarche, déi de Minister an dësem Fall gesicht huet, nämlech déi, mat alle Parteien sech un en Dësch ze setzen, Proposen ze maachen, Proposen ze entwéckelen, huet och eis Zoustëmmung fonnt a mir hunn och un deenen Diskussiounen deelgeholl. Ech wäert Iech awer och net verheemlechen, datt mir mat deem éischten Entworf, den Avant-projet de loi vum Nationalitéitegesetz, wesentlech. méi averstane ware wéi mat deem, deen elo virläit, well mer mengen, datt leider duerch d'Aktioun vun der csv eenzel punktuell Verwässerunge komm sinn an eng strukturell. Mer hunn eng strukturell Chance verpasst, op déi ech nach agoe wäert. Dat, wat awer wesentlech ass un dësem Text, dat ass den Droit du sol vun der zweeter Generatioun, deen agefouert gëtt, also datt d'Kanner, déi hei gebuer sinn an deenen hir Elteren och schonn e Joer virdrun hei gelieft hunn, a wa se virun hirem uechtzéngte Gebuertsdag fënnf Joer hei och gewunnt hunn, datt déi dann automatesch duerch d'Gesetz Lëtzebuerger sinn. D'Philosophie vum Droit du sol ass erstaunlecherweis vill méi no beim Konzept vun der Nationalitéit, well et ass d'Natio, d'Gebuert, déi definéiert, zu wéi enger Gemeinschaft ee gehéiert an d'Plaz, wou ee gebuer ass, am Géigesaz zum Droit du sang, deen ausschliisslech verierft gëtt. An hannert deenen Virstellung vum Droit du sang stiechen ëmmer d'Virstellung vu Rengheet, vun engem, vun, vun, vun enger Verierwung vun engem Vollekskierper, vun enger Unitéit, déi et an der Geschicht ni ginn ass an déi am zwanzegste Joerhonnert zu deene grujelegste Verwerfunge fouert hunn, zu där d'westlech Zivilisatioun bis elo fäeg war. Déi zweet grouss Verbesserung ass d'Vereinfachung vun de Bedingunge fir déi Leit, déi wëlle Lëtzebuerger ginn, déi hei liewen, déi decidéiert hunn, hei hire Liewensmëttelpunkt ze setzen. An dat ass, datt engersäits d'Residenzklausel vu 7 op 5 Joer konsekutiv erofgesat ginn ass an d'Lëtzebuerger Sprooch, datt datt den Niveau net erofgesat ginn ass, wouriwwer een duerchaus diskutéiere kinnt, wou mär, woubäi mär och aner Virstellungen haten an hunn, mee datt den, datt den Ëmgang mat der Sprooch ajustéiert gëtt, datt Saache kompenséierbar sinn, datt een dovunner ausgeet, wann een Lëtzebuergesch um Niveau A2 schwätze kann, mee da kann een et och verstoen. Et sinn Elementer, datt ee vill méi flexibel mam Lëtzebuergeschen a vill méi produktiv mam Lëtzebuergeschen ëmgeet, och aus deenen Erfahrunge vun den Echecker aus deene leschte Joren, vu Leit, déi déi Sproochentester gemeet hunn an deelweis deen een, deen, dat eent Element gepackt hunn, dat anert Element eventuell net gepackt hunn, mee wou d'Volontéit do ass, d'Volontéit do ass, fir Member vun eiser Gesellschaft ze ginn an dat mat engem Pass ze justifizéieren. A grad do menge mer, datt et, wéi vu verschiddene gefuerdert, falsch ass, d'Sproochesituatioun zu Lëtzebuerg, déi en, déi eng multilingual ass, eng bilingual de facto ass, fir déi iwwert d'Nationalitéit an den Zougang zur Nationalitéit exklusiv wëllen ze léisen. Mär mengen, datt d'Sprooch, déi lëtzebuergesch a besonnesch déi lëtzebuergesch Sprooch, net dozou benotzt soll ginn, fir auszeschléissen. Well dee grousse Virdeel an där ganzer Sproochendebatt, déi mer hunn, vum Lëtzebuergeschen ass, datt et eng Sprooch ass, déi d'Potenzial huet, Brécken ze bauen. Doduerch, datt d'Sprooch selwer eigentlech a sengem Vocabulaire scho bilingual ass, kënne mer ebe justement als Lëtzebuerger déi Oppenheet demonstréieren tëschent deenen zwee Kulturkreesser. An duerfir däerf dat net en Ausschlosskrittär sinn. An duerfir si mer ganz traureg doriwwer, datt déi ursprünglech, déi ursprünglech Fassung vum Avant-projet de loi, wou et geheescht huet, datt Leit, déi 8 Joer hei am Land sinn an déi 100 Stonnen, 100 Stonnen a Course ginn, duerch den Afloss, awer keen Exame maache muss, dat ass entscheedend, duerch den Afloss vun der csv ofgeschwächt ginn ass, respektiv iwwerhaapt ganz erausgeholl ginn ass. Well wat hätt dat bedeit? Ech mengen, datt dat nämlech eng Dier opgemeet hätt. Leit, déi 100 Stonnen Coursen hunn am huelen am Lëtzebuergeschen, deene kann ee villes virgeheien, mee net, datt se net wëlle Lëtzebuergesch léieren. Et géif eng Dier opmaache fir Leit, déi Léierschwieregkeeten hunn, Leit, déi Examensproblemer hunn, also fir éischter sozial schwaach Leit och den Accès zu dëser dach anscheinend esou helleger Gemeinschaft kënnen ze kréien. An et hätt Weeër gewisen, wéi ee kann d'Lëtzebuergescht als Sprooch valoriséieren a gläichzäiteg et net ze benotzen als Examensinstrument fir Leit auszeschléissen. Leider ass déi historesch Chance verpasst ginn an ech mengen, Här Wiseler, datt och vläicht Der an Zukunft deem notrauere wäert, datt Der mengt, dat wier e. e Succès gewiescht, fir dat do ewechzehuelen. Ech mengen, datt et eigentlech d'Lëtzebuerger Communautéit an d'Lëtzebuerger Sprooch doduerch geschwächt ginn ass. Mir si ganz derfir, an dat hu mer och dem Minister an eisen Entrevuë gesot, datt verstärkt Civicscoursen agefouert gi mat engem Deel, mat engem historeschen Deel, mat engem biergerrechtlechen Deel a mat engem institutionellen Deel. Mee elo schonn muss een awer soen, datt et Leit ginn, Lëtzebuerger, déi an déi Course virwëtze gaange sinn, wou der Ament just 3 Course sinn à zwou Stonnen, déi virwëtze gaange sinn an déi gesot hunn, Mee do sinn ech immens vill gewuer ginn iwwert mäi Land. An dat Erstaunlecht dobäi ass, datt een déi Bürgerkunde jo eigentlech misst als als normal virausgesat gesinn. Mär sinn och, mär ënnerstëtzen och dat, datt se agefouert gëtt. Mer denke just, datt et méi systematesch misst gemeet ginn, och op aneren Niveauen, och um Niveau vun der Lëtzebuerger Schoul. En drëtte Volet vu wesentleche Verbesserunge sinn déi administrativ Vereinfachung, d'Erëm-Aféiere vun der Optioun, ech ginn op déi eenzel Elementer net an, d'Bestietnis, d'Beruffszaldoten, Leit, déi hir Scolaritéit zu Lëtzebuerg gemeet hunn, an net zulescht och d'Apatriden, déi deenen d'Méiglechkeet zur Optioun opgehale gëtt. Mer halen och endlech op, dat anachronistescht Bluttrecht weider als Critère ze huelen, fir Lëtzebuerger ze ginn. Dat heescht, wann een 1900 iergendeen hat an der Famill, dee Lëtzebuerger war, datt een dann, och wann ee schonn 100 Joer näischt méi mam Land ze dinn huet, och nach kann d'Lëtzebuerger Nationalitéit froen. Well dat ass d'Logik vum Bluttrecht, vun der Verierwung vun der Nationalitéit. Glécklecherweis leeft dat Enn 2018 aus. Här President, mir mengen, datt dat hei e Fortschrëtt ass. Mer menge leider, datt och eng Chance verpasst ginn ass, wat d'Sprooch ugaangen ass a wat den Ëmgang an d'Verständnis vum Ëmgang mat der Sprooch ginn ass. Mer mengen awer och, datt et wéi an anere Beräicher, datt natierlech Sputt no uewe bleift an datt dat hei en Ufank ass och vun engem neien, vläit méi développéierte Verständnis vun deem, wéi eis Gesellschaft zesummegesat ass. Ech si frou, datt bis op de Vertrieder vun der adr, datt mer bis elo net d'Gefill hei an der Chamber haten, datt e Kulturkampf ausgedroe géif ginn. E Kulturkampf, dee kengem eppes bréngt, dee just Grief opmécht, aplaz eng Gesellschaft zesummen ze féieren. Wann eng Gesellschaft wéi déi lëtzebuergesch esou ass, datt 50 Prozent oder 53 Prozent nach e Lëtzebuerger Pass hunn a 47 Prozent net, da muss dës Gesellschaft sech Froe stellen, wéi se den inneren Zesummenhalt nach kann gewährleeschten. An d'Reaktioune vun der Droite, vun der Extrême droite, déi eigentlech just seet, mee et ass egal, da si mer eben iergendwann just enker 20 oder 15 Prozent, déi fannen hir ideologesch Partneren a Länner wéi Katar oder Saudi-Arabien, wou et och just eng absolut Minoritéit ass, déi d'Soen huet an net eng demokratesch Gesellschaft. An ech kommen och net derlaanscht, et ass ugeschwat ginn, op deen Avis vun der Escher Integratiounskommissioun anzegoen. Wéi ech e gelies hunn, hunn ech geduet, mir misst elo den Äppelchen aus der Pennsche sprangen. Well ech selwer gewielte Gemengerot vun der Stad Esch war an ech weess, datt et net d'Meenung vum Gemengerot representéiert an och net d'Meenung vum Schäfferot. En ass a sengem Inhalt falsch, esou falsch wéi en nëmme ka sinn, well e seet nämlech, datt e mettre en garde virun all weider Ouverture vum Droit du sol, iert net eng weider Integratioun, Interatiounsinitiative geholl sinn. Mee den Droit du sol ass grad deen, deen d'Integratioun definéiert. Wann e Mënsch hei gebuer ass, hei opgewuess ass, mee dann ass en integréiert. An dat ass, an dat ass eng vun deenen, eng vun deene Saachen, déi, déi mär bei all deenen Avisë bis elo am schwéiersten oder am schlëmmsten opgestouss sinn, well ech selwer als Escher, an ech weess, datt eng aner Deputéiert och hei vun Esch ass, datt mer just mat enormem Kapprëselen deen Avis gesinn hunn an och wëssen, datt en net. d'Meenung vum Escher Gemengerot representéiert. Här President, oh, vun der Kommissioun, wësst Der, wësst Der, deen, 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 deen Avis, deen ass redigéiert gi vun engem, deen ze vill House of Cards gekuckt huet a gemengt huet, den Opportunismus vun engem Francis Underwood misst d'allgemeng Regel sinn. Just datt en, mengen ech, d'Intelligenz vun deem, vun deem spilleresche Personnage Francis Underwood net huet. Här President, ech mengen, datt den eigentleche Fortschrëtt hei deen ass, datt zu dësem historeschen Zäitpunkt, wou an Europa déi Identitaire iwwerall un Terrain gewannen, datt mer hei e Gesetz adoptéiere mat enger ganz, ganz grousser Majoritéit, déi eis Gesellschaft oppen hält, déi se schützt, schützt virun deenen Aflëss, déi mengen, datt just Minoritéiten nach dierften hei d'Soen hunn. A mir mengen, mir sinn och duerfir, mer ënnerstëtzen dat Gesetz a mer deelen d'Virstellung vun enger inklusiver Gesellschaft, vun engem Gesellschaft vum sozialen Zesummenhalt. Merci. Très bien. Merci dem Här Baum, deem ech awer ganz léif giff un d'Häerz leeën, fir net op där Tribün hei op Leit ze schéissen, déi net hei sinn. Dat gesot, giff ech d'Wuert un.